Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Phat masa langa chu project akinei tia kana sei jing ahin, ahinla vangset umtah in koiman hotitah a sponsor ihin bol tapouvin ahile, akhoh deh poi, ahinla budget alhin jou talou jeh a chu aman lhom ho ahung kila in hiche chu unboxing hin bol u hitin. Ajeh chu hiche ibol teng le hin news ho vel ahilouleh PDF ho vel a thu ihung sei a, ihung kihil teng u le hin, apoimo chu adang ahipoi. Hita chu thil ga jihna ding ahilouleh nangho mu theina dinga line ga kai ho, thil ho iga jih ho dinga khu poimo ahi jeh a chu hiche project ana kinei ahin. A project nga chu 10,000 le ti lang man ahi jeh a chu private na ga mo bol ding chu hahsa ji ahin. Ajeh chu hiche Kuki Channel hijongle private tobanga ichangseh a thil kibol ahi jeh in, ima jouse hi akichamkim jou poi. Hijeh a chu phat masa chu donation ho ahilou vaile koi tobang hiche thil chohna ding chunga hi akithopi nom um le tia chu ana kibol in ahinla koiman ima ihin donbut tapouvin, akhoh deh poi ahinla aman lhom pen budget in atah pen ti ding ham, budget in aphah khamkham a chu hung kila a hichea hi Amazon a ki order a tunia hung lhung ahin, hiche hi news in sei u ahilou vaile thil ho kihilna ho vel ihin nei teng u le manchah poimo tah ahin, hiche pen tab kiti jong, pen tab kiti a jong kihe ahin, Amazon a kona kihil ahin, 6,000 le ti man ahin, hiche chu idei bang chu ana kichodoh jou tapon hijongle ithei khamkham in hichea hi ihung kihil kit diu hintin, tuhin unboxing ga bol u hitin. Hiche ihet thei diu khat chu ken phat masa a chu news kana bol ji lai a chu zoom kana jah a, mouse a kona khu thil akijih ahile chun hung hahsa ji ahin. Hijeh a chu mouse a patna hitalou dingin pen a kona hoitah a kihil theina diu tia chu hiche project hi ana kinei ahin, ajeh chu mi namdang hon jong abol teng u le hita chu hoitah a mun chom chom a ajihna ho jong khu kicheh chet chet na ajih u ahin, ahinla mouse a hung kijih teng le chun hung boi ji ahi jeh a hiche ana ki order ahi. Tuhin ana veu hitin, hiche hi a company hi ahi ahile XP ahin, XP pen kiti a kihe ahin, hiche imu diu ahin, aban le hiche hi aneo loi ahi, medium ahin. Ahinla tua ken kana sei pen chu ahile chun large size pen, alen pen chu nomtah a jih thei ding, nomtah a iga kihil theina diu tia chu hiche chu project ana kinei ahin, ahinla tukum sunga boldoh teitei ding ana kiti jeh a chu hita chu ana pan ana kila a, ahivanga ana kimolso jou talou ahin, hijongle tukum sunga project kinei ahi jeh a chu i budget in alhah khamkham chu hita chu hung kila ahitan, ana veu hitin, aban le hiche iti jah ding ham, ipi a kona jah a ahiloule hoilai pen a chu kijang ham ti ho jong chu aban neicha in hin veu hitin, PDF ho vel a ihung kihil teng u le hiche poimo ahin, kahin jaosah ji pen a kahin jih a, hiche lai hi, hiche lai tia map ho vel kahin vetsah teng le kahin vetsah ji ho chu ahin. Tua hiche seal pack hoitah in a pack uvin ga hong phot u hitin. Hiche hi mu thei diu ahin. Hiche hi ahitan, tua hi asunga imacha um tapoi, hiche box hi side na ana koidoh u hitin. Aban le hiche hi a pen tab pen chu ahin. A pen tab pen hi ga hongdoh kit u hitin. Hiche hi pen tab pen chu ahi. Hichea kona hi inop nop jih thei. Hiche chu pen jah a, inop tengle ijih ahile computer maiya hung doh jeng thei ahin. a size hi neo jep ahin, ahinla hichea kona hi tua hi ihung kihil diu hintin, hiche ho hi apoimona tah ho jong chu aban neicha in video ho a hin veu hitin, aban le hichen ipi pen na atoh ham ti ho chu ihin vet diu ahin, aban le hiche a pocket sunga um, box sunga um ho hi ga ve kit leu hen ipi ipi amaho hin eihin peh tha uvam ti ho jong ga ve kit u hitin. Hiche hi warranty card ahin, chulai a hi imu diu ahin, hiche warranty card le manual ho ahin, manual ho jong hi itiham khat na ajah ding dan ihet lou uva ahile, hichea kona jong hi alekhabu ho hi vetna, hita chu pao jat chom chom a jong kijih ahin, a fit ding dan ho jong ijakai hichea hi apen, hiche dungjuia chu a fit dan nahet lou uva hijongle na fit thei u ahi. Aban le asung langa hi ga ve kit leu hen, thil tampi eihin peuvin. Hichea hi ring type khat jong ajaovin, hiche imu thei diu katahsan in. Hichea hi ring type khat eihin peuvin. Aban le hichea hi USB ti ding ham, OTP ti ding ham, ni eihin peuvin. Itiham khat na, hiche hi mobile a najah nom a, mobile screen a kona jong najah nom a ahile, najah thei tina ahi. Hichea hi OTP cable khat lang hi C type ahin, khatpa hi old cable ho, mobile lui ho a to theina khat ahin. Aban le anung lang hi ivet kit na ahile chun anung lang hi USB thunna thei ahi kit in. Aban le USB chu hoilai a patna thun ding ham ti ahile hichea hi imu diu ahin. Hichea hi, hichea pen tep pen hi na connect ding, aban le hiche USB langa hi computer connect ding ahin. Itiham khat na mobile a na connect nom a ahile chun hiche OTP hi najah ding, hichea kona hi na connect thei ahi. Aban kit na chu hiche pen eihin peuvin, hiche pen hi anip hi khel jiji ding ahin, anip hi akichai teng le hita chu khel ding ahin, hiche battery ngailou ti ahin, battery jaolou a, charging ngailou a, jah thei pen ahin, aban le anip ho hi ga ve leu hen hiche imu thei diu ham. Hiche nip ahin, hichea nip jat chom chom aumin, 10 val lang aumin. Hiche ho hi itiham khat na nip khat hi apen mu hi aset na ahile hiche apen mu ho hi jah kit thei ahi. Aban kit na chu hichea hi XP ten amaho logo khat jong ahin jaosah uvin. Hiche itiham khat na chabi ho vel a jong i to nom a ahile keychain a jong jah thei ahi. Hiche chan chu neokhat hiche unboxing ihin bol thei u ahin, tuhin computer a kona iti jah a, ahilouleh iti fit ding ham ti ho hi ga ve kit u hitin, computer a hin fit ding katin, aban le a screen ho iti jih a, mouse toh akikhetna ipi um ham ti ho chu ihin vet kit diu ahi. Tuhin pen test na ga nei u hitin, a pen chu la i connect tauvin, tua hi pen tep toh computer jong ki connect ahitan. Aban le mouse i jah ahile iti kijih a ahilou va ahile, ichan a boina um a, mouse jah lou va hiche pen jah jeh a hi ichan a advantage um ham ti ho chu ga ve u hitin, hiche lai a hi pen ga hong u hitin. Pen i hon teng u le, pen a kona hi mouse a hi ve leu chun sign kai ding ahi ahile kiboi ahin, ahilou va ahile thil ho i jih a hijongle i dei banga hi kijih doh thei lou ahin. Tua hi hiche pen janga hi thil khat jih ding go le chun, noh bai tah a na jih doh thei ahi. Tua hi hiche lai a hi na khut na itobang a tong kha jong le chun hiche va hi imacha asetna um lou ahi. ahin, ahinla hiche pen mu in atoh kha ahile chun, a pen mu dungjuia chu thil ijakai najih thei ahin, hiche pen mu bou a hi effect ahin, nakhut na hi itobanga khoi jongle chun hichea hi a mouse ho jong kitol dih lou ding ahi. Hiche gah ve leu chun i koi nai jep mai le hiche a mouse kitol lele khu kimu ahitan, aban le hichea hi control ni aumin, amalang anunglang aumin, hiche right click, left click ti tobang type ma, a mouse tobanga kijang ahin. Hichea hi thil ijih ahile chun inop mai le handwriting ho jong nom tahtah hita chu jih thei ahilou ahile thil khat gah bolna dinga, gah markna dinga jong chu ahoi ahoi ahin. Itiham khat na color na select nom ahile na mouse cursor khu ven lang hichea khu nache teng le kasei ma banga chu left click, right click ti tobanga a pen monga hi um ahin. Hiche dungjuia chu me en lang hichea hi jih le chun hita chu nadeidei najih thei ahi. Hichea hi milim ho vel jong itiham khat na najih nom ahile baitah a na mouse a jah sanga chu baitah a najih thei ahi. Tua hi mouse a hi milim ho gah jih go leu hen hichea hi mouse hi hahsa ahin, ti chu hichea kona hi ijih ahile chun mouse a hi idei banga kicontrol theilou ahin, hita hi kijih ahin, ahinla hiche pen ijah teng le chun nomtah a idei bang banga hi control bol a, alum ding henlang ajom ding hijongle hita chu handwriting hi nomtah a kijih thei ahi. Hijeh a chu hiche hi achang le PDF ho vel a news in seiva thu ho hilchetna ho hin nei teng ule hiche ho hi poimo ahi jeh a chu hiche hi tu chunga chu ana kila ahi ti chu kahin seinom ahin, a pen hi ajah nom lheh jengin hiche lai a tuhna sea agah koina ho jong hi anom lheh jengin, hita chu itiham khat na a pen mu hi akichai ahile injou a kahin vetsah, som val lang ahin peh ho extra ho chu hita chu lheh jiji ding ahi ti chu tunia hiche pen tab neocha explain igah bolnau ahilou ahile ajah ding dan ho, advance dan ho neokhat, hiche ijah ahile ipi a phachom ham ahilouleh ijah lou ahile ichana hahsatna kitoh ham ti ho chu igah sei theinau hiche chan chu hintin ihetthem diu katahsan in, itiham khat na nanghon jong nadei uva ahile hiche hi nomtah a online a kona jong namu thei uva ahi. Hiche chan chu neokhat hiche pen tab jah ding dan igah sei theinau hitante. Hiche chan chu ahitan, ihetthem soh kei diu katahsan in, akit teng jongle hiche sanga changkang jojo tile hen hiche sanga khantouna, news ivet teng jongle apoimo ho avet nopna dinga hi project jat chom chom jong akinei kit in, hiche ho jong chu aban ban in hin sei kit u hitin, hiche teng le chun koitabang kithopi nom, Kuki Channel kithopi nom a, ahilouleh Kuki Channel khantou ding deiya pan la nom ho a dinga jong phat hung kihong kit ding ahin, tuni chan geiya Kuki Channel hin support jing le Kuki Channel hin ve jinga hin kithopi jing ho chungin avelin kakipana kahin sei kit in ahi. Ana bonchauvin tuni Kuki Channel ve jouse Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.